Mir hätte gär vun dëser Regierung, datt eis d'Regierung dem Parlament, an zwar virun de Budgetsdebatten, dem Parlament an domadden dem Land klore Wäin aschëtt, wéi d'Finanzsituatioun ass. Klore Wäin aschëtt net nëmme fir 2010, mee datt d'Regierung e Plan pluriannel iwwer 5 Joer iwwer de Staatsbudget opstellt. Mir mussen d'Kafkraaft an d'wirtschaftlech Kompetitivitéit hei am Land erhalen. A Krisenzäite si Steieren an Taxenerhéijunge Gëft fir d'Entreprisen an och fir d'Persounen. Mir schwätzen net vu Steiererliichterungen, mee mer soe kloer, mer si géint Steiererhéijungen. Well mir sinn op jidde Fall dergéint, datt hei zu Lëtzebuerg sozialen Ofbau gemeet gëtt. Et si weder d'Leit nach eis Kleng a Mëttelbetriber, déi e Schold sinn un där Finanzkris. D'Regierung huet eng Situatioun virun de Wahle presentéiert a si soll och elo dat maachen, wat se virun de Wahle gesot hunn. Wa se de Leit virun de Wahlen net d'Wourecht gesot hunn, da musse se déi Ligen agestoen.